Hello, Zomite i damkim tak hiam o? I channel panin ah a thakin ah hong muak kik ing. Tuni news om sunsunte genkhiatna hong nei ning na. Tuni November 13 ni hi na, kong gen thei zel mah bangin ah tuni a news pen tuni a gen thei lo, gen zo lo ka hih manin ah tua nong na theisiam ding uh hong gen nuam ing. Khai le guai, tun a masa pen ah, October kha sungin ah a kinei ahi hi Kalaymyo galdo kip makaite kimuhkhopna October kha sungin ah na om in ah na nei in ah, tua lai-ah bang kikupna neipi pen uh hiam cih leh hi SAM in ah a neih sawm uh hi thuman lo kitelna pen nasia takin ah dal ding, nasia takin ah langpang ding cih pen thukimna na nei uh hi. Hi Sagaing Kali Township ah ahi a khatveina mipi galdo kipawlnate kimuhkhopna ah pen hi Kali Township People Street Steering KPSS committee te pen in ah a beisa kha October kha sungin ah tua bangin ah kimuhkhopna na nei uh hi. Tua lai-ah a paikhawm tengin ah ukna buluh hi SAM in ah thuman lo zuaupi thuman lo tawh a bawl sawm uh ahi kitelna pen nasia takin ah langpang a nial ding cih pen thukimna na nei in ah, tua thukimna uh pen November 11, 2025 ni in ah thusuahna, mipi tungah theihsakna thusuah khiatna nei cih thu pen hi committee makaite khat in ah tua bangin ah hong genkhia hi. Hi SAM makaite thuman lo in ah kitelna langpanna ahi zongin ah nialna ahi zongin ah a kihel Kalaymyo pansan in ah revolution maw, dawlan yi kipawlnate le hi mipite khempeuh pen khut khat tawi khe khat khai bangin ah pilvang le kidawm siam takin mapang khawm ding cih pen khensatna tua bangin ah hi Kalaymyo kuamah revolution te in ah thukimna khensatna na nei thei uh hi maw. Tua banah hi Kalaymyo kim le pam a om khuaneu tuamtuamte pan zongin ah khuamakai tangmi vekpi 120 val bangin ah tua bangin ah kimuhtuahna na na paikhawm uh hi maw. Hi ukna buluh SAM in ah a neih sawm uh ahi hi thuman lo kitelna pen, tua hi thuman lo kitelna tawh kisai in ah pen SAM in ah mipite tungah a khangkhang in ah zawhthawh a gamtatnate selcip uh in ah leitung gambup in ah a thukimpih ding a deihna uh tawh hi zuaupi kitelna a bawl sawmna uh pen politic thangsiahna ahihna thu zong hi Kalaymyo a mipi galdo kipawlna Kali Township People Street Steering Committee te panin ah makai khat in ah tua bangin a gen uh hi. Zong ahi hi. Bang hang hiam cih leh Min Aung Hlaing te in ah amau i gamtat siatna, a mi thahna, a mi buanna khawng uh mawh nei lopi numei naupang a thahlupnate uh pen hihte pen a bei theih theih nading le a kiselcip nading in ah hi kitelna hong bawl cih zong i theih ding kei bang hong deihsak ing. Bang hang hiam cih leh hi kidona tawh, revolution tawh mipi in ah zawhna khat hong nei in ah hi leh pen hi Min Aung Hlaing te pen a thuak ding uh le amau tungah a tung ding gimna, a thuak ding uh dante pen baih het lo ding ahih manin ah tua teng tawh a kipelh theih nading un ah hih bangin ah kitelna bawl uh ahih manin ah tu-in zong hiah Kali a kipawlnate in ah tua bangin ah hih Min Aung Hlaing te kipawlna a bawl, sorry, kitelna bawl sawm uh pen thuman lo tawh kitelna pen nial ding hi hang, langpang ding hi hang ci-in ah amau pen thukimna na nei in ah tua pen hih Min Aung Hlaing te i mawhna dan panin ah kipelh theih nading in ah kitelna a bawl hi ci-in ah hih makaite lam panin ah khat in ah tua bangah hong genkhia hi. Tak ciangin ah hih Kalaymyo Township KPSSC makaite in ah a genna bel ahih leh mualpi kipawlna techniques organization te ahi zongin ah gamsung gampua revolution te ahi zong, kipawlnate ahi zongin, tak ciang kipawlna tuamtuam, leitung gamte ah kipawlnate ahi zongin mate, mihing huh kipawlnate ahi zongin ah mataw, kipumpiakna a nasemte, volunteer te ahi zongin ah, na hoih a sem kipawlnate ahi zongin ah mate, tuate kipawlna tuamtuam cihte tawh pen kizoptuahna nei in ah mapan khop ding cih thute zong kilim gen mahmah hi ci-in ah tua a meeting a kimuhkhopna uh ah gen thuah lai uh hi maw. Tua ahih manin ah hih Kalaymyo kim a kipawlna tuamtuamte in ah hih Min Aung Hlaing te i kitelna bawl ding pen a langpan sawm mahmah leh thuman lo tawh nasep ahih manin ah hih pen ka do ding, ka dal ding uh hi ci-in ah tua mah a kimuhtuahna uh ah tua bangin ah thukimna khensatna a na nei uh hi ei maw. Tak ciangin ah hih a zom ah bang thu om hiam cih leh tuni November 13 ni in ah AA te thuneihna hi ukna Paletwa Township ah khuamite 300 val in ah sungpai zavan natna ngah uh hi ci-in ah hih bangah news om ei maw. Arakan Army AA thuneihna hi Chin State ah Paletwa Township Shanlewa District sungah tualsung mite 300 kim bang pen sungpai le zavan natna tua bangin ah natna na ngah uh in ah tuate sung panin ah mi 30 kimte pen zato in ah zatui ahi zongin ah zatang tawh ahi zongin ah kibawl kikem uh cih thu hih ULA AA hihte i hih cidamna lam department te in ah tua bangin ah genkhiatna hong nei uh hi. Tua sungpai zavan natna pen hih Paletwa Township tawh gamgi India gam Lawngtlai District Kaki khua maw, Tuitin khua ahi zong Lawngtin cihte pawl mate khua cih tuate cihte panin ah kilawh dan in ah kimukhia hi ci-in ah genna nei beh lai uh hi. Tua laitakah cinate pen dinmun uh pen ahih leh noptuam lam manawh ci-in ah hih ULA AA te i health cidamna lamah department te in ah tua bangin ah hong genkhia uh hi. Hih sungpai zavan natna ngahte pen kintakin ah bawl theih nading kipawlna khat phuankhia uh a, tua in bang hiam cih leh Paletwa District Local Organization NGO CSO te tawh kipawl in ah zatui tawh bawlna le hih natna dalna nasia takin ah kisem ci-in ah ULA AA Public Health Department in ah tua bangin ah genbehna hong nei lai hi. Tua banah hih Paletwa District tawh kizom ahi munte ah pen natna dalna zatui zatangte piakna le hih natna tawh kisai in ah thusinsakna ahi zong mate nasepnate limtak kinei in ah natna kilawh beh loh nadingin ah hih dinmun dongah nasia takin ah hanciamna kinei hi ci-in ah hih AA te ULA AA Public Health Department te in ah tua bangin ah genkhiatna hong nei beh lai uh hi. November ni 4 ni 2025 ni in ah tua ni a kipanin ah natna dalna tawh kisai in ah nasia takin kisemkhia hi ci-in ah genna hong nei beh lai uh hi. Tuni ciangciang, tuni November 13 ni ciangciang in ah hih natna kilawh pen 5% bangin ah kiasuk ta cih zong hih ULA AA cidamna te lam in ah tuate, tua lam panin ah genna hong nei uh hi. Hih Mizo gam state ahi zongin ah Lawngtlai District Kaki khua ah zong November kha kipat lam in ah sungpai natna mate tua sungpai natna ahi zongin ah tua zavan natna, natna tuamtuamte khuamite le hih a diakin ah Kawlgam panin ah galtai ci maw, Kawlgam panin ah galtai kigawm mi nga si khin ta cih thu zong hih Mizo gam a om news te in ah tua man thusuahsakna hong nei uh hi. Tua ahih manin ah hih natna tawh kisai in ah hong nusia khin mate Kawlgam panin ah galtaite sawnsawn ei maw, dahhuai mahmah ei. Tua natna tawh hong si khin pen mi nga bang pha khin ta hi ci-in ah Mizo gam news tuamtuamte in ah tua bangin ah suahsakna hong nei uh hi. Tua ahih manin ah i Kawlgam siatna tawh, i Kawlgam siatna bek hi lo in ah natna gilo lungkham nading, lungkham nading tuamtuam hong om toto lai maw. Tua ahih manin ah hih i Kawlgam vai, gam vai bek zong hi leh pha pen maw taw. Tua bek hi lo in ah natna zong om toto thuah lai in ah a lungkham huai mahmah i gam hi mawk in ah Topa'n i gam pen a manlang takin ah na hong sem a, hong kikhel mengmeng theih nadingin ah kuamah takin ah thungetna tawh i pankhop ngeingai ding kisam in ci ei maw. Ciangin ah hih a zom ah Sizang khua ahi zongin ah Sozang khua ahi zongin Akluai, Taingen, Yangzing, Theizang, Mualpi khuate pen gal a tai uh hangin ah huhna na ngah lo uh hi ci-in ah hih bang news om ei maw. Hih Kawl galkapte le November 13 ni-in ah Kawl galkapte le CBCC te kidona hangin ah November 13 ni a kidona hi lo maw, November 13 ni a thuthang hi in ah Kawl galkapte le CB le CC te i kidona hangin ah Tedim le Kawlpi kikal a om ahi. Den a i sim mate, Sizang khuate zongin Sozang khua, Akluai, Taingen, Yangzing, Theizang, Mualpi khua teng panin ah galtai mimal 2000 bang pha a, tua galtaite pen tuate i nek ding dawn ding a kipan Silete na kipan mate huhna kipia lo ahih manin ah hih galtaite nek le dawn ding pen ong om lo, huhna kipia lo om lo hi ta ahih manin ah beidong mahmah in ah gilkial dangtak a om uh hi ci-in ah hih bangin ah thuthang na na om ei maw? Khasiat huai mahmah ei huai. Galtaite a dingin ah nek le dawn zatui zaha a kipan phalbi hi sawnsawn lai manin mate i Kawlgam pen phalbi ong tung ding, tu November kha ciangin ah ong vot khiauhiau ta ding. Ahih manin ah khuadam lua mahmah le puanza zong kician a zong nei lo ding maw taw. Tua ahih manin ah hih bangin ah i haksa mahmah hi, ko galtaite kihaksa mahmah hi. Nek le dawn a kipan Silete na di kipan tun khuavot lai ding ahih manin ah ci bang, tua bangin ah haksa hi ci-in ah hih Mualpi khua a galtaite in ah, Mualpi khua galtaite in ah tua bangin ah genbena ong nei hi. A beisa galtai masak lai in ah hi leh gamdang paite in ah huhna hong pia in ah tua a nih veina bel ahih leh huhna hong kihawm vet lo hi ci-in ah genbehna na nei lai hi. Tua ahih manin ah huhna ngah kei uh leh hong khasiat huai mahmah ding maw taw, hamsa mahmah ding in ah galtaite a dingin ah thungetna tawh mapang ni ei maw. Ciangin ah a zom a Mizo gam lam thuthang in ah Mizo gam ah drugs, zatui tawh kiman mi nih om maw. In ah November 13 ni in ah, tuni maw, November 13 ni in ah Mizo gam police te in ah Ngopa ah drugs, zatui zaha tawh mate, tua bang a vankham a sem mi nih man un ah, mi nih ka man uh hi ci-in ah hih Bengvarna media in ah genkhiatna hong nei hi maw. Hih drugs, hih khamtheih guihtheih pua mi nihte ahih leh pen Assam i cihte maw, Assam te hi in ah Barpeta khua panin ah Rabi Jorha le Nasiruddin ahi uh hi ci maw. A min uh zong sim thei, sim hak bualbual ei. Hih drug a puak, hih khamtheih guihtheih a puakna uh ahih leh pen India sum in ah 45,000 man ding ci ei maw. 45,000 pen tawm lo kha ding hi ei mate. Tua ahih manin ah lawmte na senpi suak leh pen a hau zo ding na hi ei. Ahi zongin ah kamsiatna tawh na kiman kha uh in ah hih India palik Mizo gam police te in ah tua mah na man kha uh maw. Ciangin ah hih a zom ah zuaukhem, hih Sente khat zuaukhem in ah sihdan kipia ta ding ci-in ah hih November 12 ni in ah thuthang hi ei maw. Hih China Sente khat pen a deih Sente khat zuaukhem pa pen hih Sen kumpi in ah Sente in ah a deih mahmah uh hi in ah tu-in ahih leh Thaite kiang panin ah ngah ta uh hi ci maw. Hih pa ahih leh pen online social media ah mi khem in ah a gamta hi a, tua mi khemte lakah zong a makaipi pa uh ci sawnsawn lai hi maw. Hih a lim a i muh bang hih pa pen amah zong Sente hi in ah Sen kumpi in zong mat ding a zonzon uh a deih mahmah uh hi in ah tu-in ah Thai kumpite in ah na man zo ta maw. Tua ahih manin ah amah ahih leh pen nidang in ah KK Park a nei pa hi a, China in kum tampi tak na a sep khoppih hi in ah 2025 ciangin ah mi khem a a makai ahih lam thei ahih man un ah mat dingin ah zong uh in man, a zong uh leh man zo lo hi ci maw. Hih Sen kumpi in ah mat ding a a zon uh leh man zo lo in ah amah gamdang ah galtai in ah na na om in ah tu-in ah ahih leh Thai kumpi in ah na na man zo in ah hih zuaukhem pu pen, zuaukhem pa pen ahih leh Thai in ah na man in ah tamveipi hih China te in ah Thaite kiangah a ngetnget khat zong hi ci maw. China kumpite in ah hih Thaite tung pa, hih pa hong pia un, ko khut sungah hong koih un ci-in ah a ngetnget khat uh hi in ah tu-in ahih leh pen Thai in ah China te khut sungah ap ta uh maw. Hih Sente khut sungah ap ta in ah hih Sente in ah a sawt lo in pen sihdan, tidan pia ding hi ci-in ah tua bangin ah news om ei. A sawt lo in ah hih pa pen Sen kumpi in ah sihdan pia ding a, a zuaukhemna, a gamtat siatna hangin ah a nuntakna bei ding, Sen kumpi in sihdan a na pia ding hi ei maw. Khai le guai, tu-in ah a tawpna dingin ah hih ZNP panin ah kuang lui ding mate pa i thugenna hi in ah ama min pen ahih leh Pu Kam Za Ar hi in ah ama dem nading mun ahih leh pen P. Pyithu Hluttaw Titei myone ah aman hih bangin ah ZNP party panin ah mekuang a lui ding hi in ah, ama i thugenna tomno khat hong nei in ah, ama i thugenna tua ngaikhawm ni maw. En i muhdan, ama i thugenna tungtawn i muhdan comment ah suk ni mate. Khai le tua ama i thugenna ngaikhawm ni leh. Dam maw Zomi u le nau, kei ka min Derek Kamzal hi. Tutung 2025 kitelpi ah Zomi National Party tangin Tedim Pyithu Hluttaw constituency pan kuanglui ding ka hih manin, bang hangin kuanglui ka hiam, bang hangin khensatna nei ka hiam cihte tomkim cingin ah pulakna khat nei nuam ing. In a beisa i Zogam dinmun i lungngaih ciangin i zahtak mahmah le i muan mahmah NLD pan telcing MP te hong gamtang thei nawn lo a leh minam party khat bek i neih sunsun ZCD party hong din theih nawn lo ciang Zogam ah inntek sem ding hong kisam hi. Tua dinmun ah a ding dingin party le kuangluite a kipankhia hi cih a masa penin ah hong pulak nuam ing. Tua hileh kei mimal ngaihsutna in ah bang teng maban sep ding om hiam cih hong kidot leh kei ngaihsutna teng a nuai-ah bang hi. A masa penin ah i gam sung dinmun pen i theih kim teksa mah bangin khualzin gamvakna, pilna siamna zonna, nuntak khuasak ziate le cidam ludamnate a kipan vai tuamtuamte ah kinungtolh mahmah hi. Tua hi in ah tua teng a puah kik a zun kik dingin ah ngaihsutna kinei hi cih a masa pen hong theisak nuam ing. Tua khit ciang deih loh thu teng tawh i Zogam panin galtai tampi tak kinei hi. Tua teng khempeuh a hun cin ciang nuamtakin ah a inn a lo ah hong ciah kik theih nading le a nuntak khuasak ziate, nek le dawnte a lem theih nading kipanpih nuam ahih manin zong tua kitelpi ah thu tuamtuam la tuamtuam om taleh a kiding teitei hi cih hong theisak nuam ing. Khit ciang a nihna ah i Chin State sung teng en lehang i sanggamte eimau mahmah kipan i khuapite a siasa tampi tak om hi. Falam khuapi phonglo kikhuai, Thantlang khuapi, Mindat khuapi pek tham lo a, i Zogam ah i Tedim khuapi mahmah zong phonglo kikhuai, i gam sung mahmah zong phonglo kikhuai. Tua teng pen ei bek tha tawh lem lo ahih ciangin i sanggamte i vengte mah tawh khut kilemin na kisem khawm nuam ahih manin, tua maban zop ding kinei hi cih hong theisak nuam ing. Bek tham lo in ah i Paletwa khayaing zong khasiathuai hi. Tua teng khempeuh zong lungngaihhuai. Khit ciang a thumna union level ah en lehang ei Zomite pen Kawlgam phut cil a kipan gam phut minamte khat hi a. Tua hin ei minam dinmun pen a tawm penpen in ah ei le ei dingzo in ah vang nei minam khat i hih nang maban zop ding tampi tak om hi. Tua ahih ciangin federal democracy lampi mah tawnto in i sanggamte, bungsaute, behte, khit ciangin ah dekte cih mah bangin i sanggamte mah tawh khut kilen khawmin, gam kilam khawm nuam ahih manin tua maban teng mai-a i zahtak i minam makaite i maban teng zom kik dingin ah a kipankhia hi hang cih zong theisak nuam ing. Tua hin hih maban teng pen ei kia party khat kia, kipawlna khat kia tawh vailem lo ding ahih manin mailamah Zogamah a omsa kipawlna tuamtuamte mah tawh khut kilen khawm lo a maban kizom thei lo ding ahih manin, na sem khawm ding hi hang cih zong hong theisak nuam ing. Khit ciang a omsa kipawlnate le a omsa ngimna tupnate a susia ding hi lo in a kicingsak ding le a behlap dingin ah a kipankhia hi hang, a panpih dingin a kipankhia hi hang cih zong theisak nuam ing. Tua hi in ah mailamah i minam bup mabante limci ding hi. I gam sung zong daihna a om nang hanciam khawm ding hi hang. Khit ciangin ah i minam le i gam mah mitsuanin neipi pen le hang pen a dang teng pen a tangtang lem lo ding hiam cih ngaihsutna nei hi hang cih tua teng pulak nuam ing, lungdam.